Ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, bonjour, welcome! This opening has been years in the making, and we're quite happy to have you today. Even Mother Nature's on our side. Je suis très heureux de vous accueillir aujourd'hui à cette grande ouverture. My name is Daniel Richer dit La Flèche, and I'm the official town crier for Ottawa-Gatineau. Je suis le crieur officiel de la région de la Capitale-Nationale et votre maître de cérémonie aujourd'hui, and your master of ceremony. And today, for such a grand event, we have some amazing VIPs, some amazing guests, and of course, we have you! Alors voici nos invités d'honneur en cette journée. Seated to my left, assis à ma gauche, I wish to introduce you, j'aimerais vous présenter Grandfather Commander and his escort, Ramallah. The former chairs of the Canadian Museum of Nature, les anciens présidents du Conseil du Musée canadien de la nature, Messrs. Frank Ling and Mr. R. Kenneth Armstrong. Our present chair, la présidente actuelle du Conseil, Lady Florence Mintz. The President and Chief Executive Officer, la vice-présidente et Chief d'opération, Chief Executive Officer, Dame Joanne Di Cosimo, qui est également la présidente directrice générale. Also, the Vice President and Chief Operating Officer and leader of the Renewal Project, vice-présidente et chef de l'exploitation et directrice du projet de renouvellement, Dame Maureen Dogan. Then we have some very special guests again. Ensuite, nous avons des invités très spéciaux, Governor General Duke and Lady Connaught. Ainsi que nos anciens premiers ministres with former prime ministers, Sir Wilfrid Laurier and Sir Robert Borden. We're back from heaven just for us, although sitting side by side might be purgatory. Now, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, those of you lucky enough to be seated, please rise while the Armed Forces Central Band performs our national anthem. Mesdames et messieurs, veuillez vous lever pour l'hymne national interprété par l'Orchestre central des forces canadiennes.